Hello बच्चों, let's see this question. The question says a manufacturer of radio sets produced 600 units in the 6th year and 700 units in the 7th year. Assuming that the production increases uniformly by fixed numbers every year, find the production in the 10th year. इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम की कॉन्सेप्ट यूज करेंगे. की कॉन्सेप्ट, nth term of the AP, that is an, is equal to a plus n minus 1 into d, where an is equal to nth term of AP, n is equal to number of the terms and a is equal to first term and d is equal to common difference. सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं. तो सबसे पहले हमें प्रोडक्शन इन द फर्स्ट ईयर फाइंड करना होगा. वी नीड टू फाइंड द प्रोडक्शन इन द फर्स्ट ईयर. लेट फर्स्ट ईयर प्रोडक्शन बी A. फर्स्ट ईयर प्रोडक्शन बी A. So the AP formed is A, A plus D, A plus 2D, and so on. Now by using the formula an is equal to a plus n minus 1 into d. Now हमें गिवन है जो मैन्युफैक्चरर है 600 यूनिट्स प्रोड्यूस करता है इन 6th ईयर, दैट इज A6 is equal to 600, implies that 600 is equal to A plus 6 minus 1, implies that 600 is equal to A plus 5D. इसे इक्वेशन 1 का नाम दे देते हैं. नाउ हमें ये गिवन है जो मैन्युफैक्चरर है वो 700 यूनिट्स प्रोड्यूस करता है इन द 7th ईयर. देन A7 is equal to 700. Then 700 is equal to A plus 7 minus 1 into D. That is 700 is equal to A plus 6D. Say this is equation 2. Now subtracting equation 1 from equation 2, we get D is equal to 100. अगर हम इक्वेशन 1 को इक्वेशन 2 से सब्ट्रैक्ट कर दें तो हमें D की वैल्यू मिल जाएगी और वो 100 होगी. नाउ फ्रॉम इक्वेशन 1 में D इक्वल टू 100 अगर हम रिप्लेस करें, देन वी गेट A इज इक्वल टू 600 minus 5 into
100. So A is equal to 600 minus 500. So A is equal to 100. Therefore, the production in the first year is 100. The production in the is 100. Now we need to find the production in the 10th year. We need to find the production in the 10th year, that is A10. We need to find A10. So by using the formula, an is equal to a plus n minus 1 into d. A10 is equal to a plus 10 minus 1 into d. Now यहाँ हम a और d की वैल्यू रिप्लेस करेंगे. So we get A10 is equal to 100 plus 9 into 100. So this is equal to 100 plus 900. So this is equal to 1000. So the production in the 10th year is 1000. I hope you understood it well. Best of luck.